Nuup Kangerluani pisissarfiup ungasinngisaani, tassa Sulussuutip Kangerluani aasueqarfiullu eqqaani, naasut suunersut qanorlu atorluarneqarsinnaanersut uani aallakaatitassiami aallarniutigissavagut. Naasulerillammak Qunerseeq Rosing aasueqarfimmi sunik naasoqarnersoq misissuerujoortoq naapillutigu malerujoorlugulu nunatta naasuisa qanoq atorluarneqarsinnaaneri pillugit nassuiaatittassavarput. Qunerseeq Rosing, maani Sulussuutip Kangerluata qinnguani aasueqarfimmi naasut suuppat? Amerlaqaat. Nerisassallu nerisassaanngitsullu ulikkaarpoq. Nerisassaanerusoq suummita maani pigivaat? Tassa pigivaat makkua qajasaaqqat, tiiliassat imaluunniit allanut atortussat. Aamma ajukkua tupaarnat. Tupaarnarpassuaqarpoq. Taakku kusanat. Assut. Tipigissoq. Tipiginnermillu. Suu, pinnarilluinnaqqissaartut tassa. Aamma sanianiipput ukua alutornarluinnarput. Suu, taakku ukua alutornartorujussuit. Nerisassatut atortussaanngikkaluit ilanngukkikka qaqutigoorpallaaqimmata. Taakkua ateqarput tranebær. Tassa parnanngortarput maani Sverigekkunni nuniattagaat. Aap. Kisianni nunatsinni immaqa qaqutigoortorujorujussuupput. Tassa manna kangerluk kialaaqigami tassa aamma tamaani naasartut. Kisianni naluara inerittarnersut, ukiamut takussavara. Aap. Nanereerpakka sumiittut. Tassa marserusaartarput tamakkua. Suu, tassa ukiornissaanut katersivunga. Ingammik ukua qajaasat pingaartittorujussuuakka ila qajasaaqqat. Ukua qajaasarujussuit tiikkunnut atorneq ajorpakka, nakuuallaaqimmata, mamanngimmata. Sunummi atortarpiuk taava? Qajaasarujussuit mamanngippata sunut atorneqarsinnaappat? Tassa qajaasarujussuit soorlu nakorsaatitut atorneqarsinnaapput. Soorlu aavarlutilluunniit ila nualluleruit. Qajaasarsuit uussinnarlugit annoraaminermut poorlugit. Maanga qanoq taasarpaat? Sakissat. Aap, annoraaminerlugit ila uunartillugit. Taavalu saniatigut qajasaaqqani tiitorlutik. Tassa aaqqittarpugut taamaaligaangamik. Tassa nakorsaat pitsak. Nakorsaat pitsak. Qajasaaqqammi taava nerisassanut tii saniatigut sunut atortarpigit? Tassa sumulluunniit qajasaaqqat atorsinnaavatit. Unaana eqqaaqqaalaarniariga ila, soorlu tiimut uku atugassaagamik uku. Taava naasortai ilannguppakka. Taakkua mamaqaramik allamik. Soorlu honningitungajak mamaqaramik. Ingammik ullaakkut seqineq nuilernerani siaartinnagit. Katersoraanni taava tikkit sakkortunerujussuusarput. Taava saniatigut soorlu iganermut atorsinnaavatit. Soorlu eqaluk ilivitsunngorlugu ila sianniarukku ikisiinnarlutik taamaattumik. Sumulluunniit tuttumulluunniit sunulluunniit atorneqarsinnaapput. Panertillugit soorlu sequmitserlugu. Annikitsunnguakkuutaarpoq. Ja. Ingasaannaveersaarlugu. Tassa sumulluunniit atorsinnaapput peqqinnarluinnarlutik. Aap, ilaanarujussuaq. Ukumiukkut sanianiittut suut? Tassa taakku ukua kimmernassat. Suli tassami, tassa kimmernanngorpata taakkua nunianneqarsinnaapput ila marmelaadikkunnut allanullu atorlugit. Pinnerpallaaqimmata taakku ilanngutinnerikka. Maani kimmernaqaaq aamma? Aa, ilaana kimmernaqarfik manna tamarmi. Tassa manna naggorilluinnarpoq. Suut allat aamma alutornartut nassaaravigit? Tassa naasunik misissuininni. Assigiinngitsut maani ingasanngillat. Allanik naleqqiullugu aamma kuanneqanngilaq. Kisianni pallerpassuaqarpoq soorlu ikani akiani kuussuarmi. Siillu. Taakani portusoorujorujussuit ilaa 6 meter qaangerlugit portutigisut. Aamma ikani akiani qutsissumi Ippassaani nassaarpugut soorlu orpippassuararsuit, ammaloqasaat. Tupinnartorujorusunnguaq. Immikkoorluinnaq aamma ittoq. Qanimut takuigit suunersut? Naamik, qanimut takunngilakka takusassamaarpakka. Kunersi taakkua sumut atorluarsinnaava? Ukua? Aap. Tassa taakkua siornalisat ilaa. Taava aajukua ukioq manna naasut. Ukioq imaattunngussappat. Tassa taakkua ukiakkua piiartarpakka imaasillugit. Taava juullimut kransiliorniaruit tassa allanngorfeqannginnami. Atorsinnaavutit kransiliaralugit allanik akoorlugu. Qanoq aamma inequnartigaa. Aamma uku atorsinnaapput aamma kransiliorluni. Taakku oqorsuinnassanerlutik. Ukutut isikkoqalernavianngillat sanaguit. Kisianni ajunngeqaaq aamma atorsinnaapput takusinnaavatit. Suu. Inequnaq. Aamma ukua angisoorujussuit allat. Tassa aamma pallerit. Angingaarami. Ilaa. Tassa kuusinaaniittut, taakku angisoorujussuupput ukununnga naleqqiullugit. Haa. Takuat aamma pallerit uagut sunngiivillugit nivinngartarpakka. Taava pilutai eqitertarput soorunami. Kisianni kusanartartorujussuupput. Ukiorlu naallugu tipigittarlutik. Aa, takuuk. Tassa illup iluani tipigissaataalluarsinnaapput. Aamma soorlu ukua pilut. Kigutaarneq naasarfii. Aappakittarpallu. Qajaasallu sulisikkerpallaannginnerini nivinngakaatitertarpakka pinnersaatigalugit. Taava nuutsanut, qanormaa taasarpaat, qerattarsaat. Aap, serpartaa taanna. Serpartarlugu ataaninngaanniit. Tassa allanngorneq ajorput. Kisianni ukua sikkerpallaarsimassanngillat. Aatsaat sikkilersut ila. Aap. Suu. Tassa amerlasuunngorlugit qilerlugit. Suu. Allanngujaallisillugit. Taava ukua aappalaartortannguit ataannartaramik. Aap. Suu. Pinnertartorujussuupput. Tassa maani aamma qajaasat angeqaat. Ikani. Ilaana uaniittut tigummisatik. Suu. Angisoorujussuupput. Angisoorujorujussuupput. Qasapseqarnata qinngorfigimmanga pisuttuarusummerpunga. Tassuma nunarsuup qaqusutulimmanga. Orninniannalerpara, pisuttuarfiginnalerpara. Aasap anorata nillatartusupilermanga. Nunamut ingippunga nillatarniarlunga. Nunarsuaq ingiffiga naasoqaqigami kusanarneq qisatini. Ataaseq tiguara nusunnialerlugulu. Nusuleraluarlugulu. Oqarfigineqarsorivunga. Nusunnanga, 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 nusunnanga ila. Suli aasaqimmat suli uumajumavunga. Nusunnaguimaarpara qimerluulerlugulu eqqarsalerlungalu. Naasortaanami kinngartoq kusanarluarlunilu. Sialummi kimmerangami, seqinermi sikkerangami. Aasap anorata nillatartusupilerpani. Naasaqartusoq kusanarluarluni. Aluukkut, iseriarlusi ingaffimmi pikerujusaagut. Una savasianniarparput. Aallaqqaasiullugu ukua ikkussorallassappakka tassa paarnaqullugu paarnai. Tungujortut. Aajuku. Putoorlugu. Tassa taakkua mamaqqutaasarput. Allanikkajaannguaq mamaqalissaaq takussavat. Immaqa arfineq-pingasut atussavagut. Sakkortuallaassanngimmat mamaa. Taava taakku pereerutsigit qajaasanik aamma tanissavara. Isumaliorpunga uku qajaasat taakkua ukuninnga akussagikkit qajaasat sikkersui immikkut piiakkat. Tassa taakkua mamaa allaalaarami. Soorlu honningisinnilaarluni. Taava illuatungaanut saatsissinnarlugu. Neriuppunga nakkassanngitsut. Tassa. Taava naggataatigut poorumaaratsigu. Foliamut. Taartilaarlugu. Kisianni qasilittulernianngilara. Ukua mamaat tigoqalimmassuk. Taava poornialerpara massakkut. Tassa piareerpoq siannissaminut. Tassa siassaaq massakkut. Aqagu 200 missaani sianniarlugu tassa ajussanngilaq. Taava aajukua siatamut akussagut. Kuannit. Taakku ataatsimut uunnikuupput tarajulilaarlugit. Taavalu uku seernartulingaapput, seernartoq imeq sioraasat. Vaniljesukker. Taava aajuku seernartoqanngitsut. Taakku aserortersinnarlugit sukkulerlugit, aanaveersaaserlugit atamuunimik. Tassa taakkua aamma akuusinnaapput. Qanoq kimmernat piareersarsimavigit? Tassa kimmernat qalassinnarlugit, sukkulerlugit. Taavalu ineriikkamik æblemosimik pisisarpunga. Akuinnarsinnarlugit, aalatiinnarlugit tassa. Nammineq aanaveersaateqareeramik kimmernat. Taava allamik ilassanngilara aamma tassa. Allanngussanngillat ukiut sinnerlugit aajuku piusimasut. Allanngunngillat. Taakkua massakkut kuannit ikittunnguanngorlugit sanavakka. Imaakkami sinneri tamaasa aggoreerlugit qeritippakka. Taava ukioq piffissaqaleruma qaqiinnartarlugit sanaannartassavakka. Aamma massakkut kuannit saannaalaalerput kisianni taanna soqutaannginnami. Uuriarunik ajoqutaanaviannginnami uanga saanaasuat aamma sanasarpakka. Tassa aajuku nilikit. Tassa taakku sililiassat. Takusinnaavat toqqornissaminnik piareersimasut ilaa panereersimapput. Tassa tassani panersarusaartarpat taamatut siaruarterlugit sikkerneq. Aap, tassa taamaasiortarpakka seqinermut alanngillugit. Kisianni illup iluani taava tipertik pigiinnarlugu sukkanerusumik panertarmata. Paneraangata? Taava paneraangata imaattunik poortarpakka. Taavalu aamma taartumut toqqorlugit. Tassa aajuku tikiusaat. Tassa taakku panereerput. Taava ukioq sililiarissavakka soorlu savanut tuttunulluunniit akugisassakka. Takussavat tangulitsi pigi. Assut. Ja. Tassa taakku piareerput, aamma uku piareerput. Makkumi uku suut? Tassa taakkua aatsaannguaq akugisagut. Qajaasaqqat, qajaasaqqap anertut taakku aamma tiinut allanullu atussavakka. Soorlu savamut atorikka massakkut ilaa kisianni aamma tiiliarisassavakka. Tassa taakku pilutai, pilutartai. Taavalu aajukua sikkerneri immikkut. Taakku suli mamarnerusaraat. Aamma aajuku. Portunerpaamiit. Tassa taakkua tupaarnat. Tassa taakku tiiliassat. Mamartorujussuupput tiimut akugalugu. Ulloq qassit panersiiniartartut taamatut? Tassa assigiinngilaq ukua niilikit ajutuungajappakka, sunaaffa sivisunerusumik panersertarniartut puigorsimagakkit. Oqungajaavipput taava aniseqqippakka makkuninngaanniit sivisunerusumik imaattortarami. Panerniartarami. Assigiinngilaq ilaanni sapaatip akunnera imaluunniit. Immaqa minnerpaamik sapaatip akunnera. Taava aalatsilaartarlugit imaasiortarlugit ilaa. Akullartilaartarlugit taava iluamik panernerussapput. Kuanni tassa salaatimut atugassakka. Saattuarannguanik aggorpakka. Taavalu aajukua imaattut. Ineerulap pilutai. Errortorluaqqaarsinnarlugit. Ivigartaa piiarluarlugit. Taakku aamma tassa salaatinut ilaassapput. Tassagooq kitsertunut iluartut. Kitseerunnartut. Taakku anginerulaartumik aggussavakka. Taakkua massakkut salaatiliagut Aasivimminngaanniit allaanerupput. Maani nutsutaagamik. Nuup eqqaani. Tappavani naasut allaqqissaat atorpagut. Eqqaamaviuk? Ilaana. Tassa suminneq apeqqutaalluni tassa sikkernerit naasullu taamatut atortaqattaarsinnaavit? Suu, tassa arlaanni suna amigaatigigaanni allanik tigusiinnartariaqarpoq. Kisianni uku sorlaat sumiluunniit tassa taakku naapitassaasarput. Ingammik sissami. Maani sissap tungaani. Taakkua imaasiuinnassavakka takussavat. Naasortaat ilannguttarpakka aamma kusanaqutaasara. Kisianni taakku naasortaat manngilaarami ingasaannagit ilaa. Pinnersaatiginerullu. Aamma ukua inneruulat naasortaat aamma atortarpakka. Tassunga aamma atussavakka sernat. Aamma tamaani nuup eqqaani sernalerujussuugami. Aajuku kisianni taakkua quilaarsimagamik. Kisianni ajussanngillat. Aggorneq ajorpakka imaasiuinnarlugit. Nutsuinnarlugit. Taakku qeritinneqarsinnaappat? Taakkua qeritinneqarsinnaapput suppaliassatut aamma saftiliarineqarsinnaapput. Tassami qeritereerlugit piffissaqanngikkaanni ukioq tiguinnartarlugit tassa taamatut sananeqarsinnaapput. Taava ukua panerpallaaqimmata salaatit. Uulialilaassavakka. Immaqalaannguaq taava aamma qillarississapput takussavat. Tassa inerpoq. Taava maannakkut naasat pinnersaatitut qanoq atorneqarsinnaanersut sammilaassavarput. Taava taamanna nivinngaraangakkit, nuttat serpartaataanni serpartartarpakka. Taava pujoralappallaaratillu katagassanngimmata. Tassa pinnersaatit atugassatit kisimi. Aa, tassa allamut atorfissaqanngillat, ukioq alianaaqutaassapput taamaallaat. Soorunami ukaliusat serpartassanngillat uku allat kisimik. Taama. Naasut sumi qanorlu pinnersaatiginissai inuup nammineq iluarisaminik aalajangissavaa. Tassa taakku ukiornissaannut katersakka. Massakkut taakku katersulereersinnaapput. Tassami naamik aputaarneraniilli ukua katersorneqarsinnaapput. Kisianni inittusarnermi soorlu uku ilaa. Taava inikillisaaqqinnaarlugit masatserlugit, naqillugit toqqortarpakka. Takussavat imaat dekorationiliussuunga. Unamininnguaq imermik kinissavara. Taava takussavat allissaaq. Aamma uku masarsunniittarput soorlu orpikkaataanni. Massakkut imanna isikkoqarpoq ilaa. Takussavat taava qorsorpallissapput. Taava ukua aamma qorsorpalleriartorneri sukkasoorujussuupput. Takussavat. Takusinnaaviuk? Suu, assut. Kakkaak. Tassa taakkua ukua tamarmik ukiut arlallit taamatut paarineqarsinnaapput. Taava makku qarlortaateeqqanik uanga taasarpakka. Akornanniittarput aamma makku aappaluttuaraannguit. Kisianni panersimatillutik attulaarlugillu tassa siggittarput. Taakku mianersortumik imaattoq panersertarpakka. Kisianni masakkunik makkulu pupiaqqat tassa aserorsinnaajunnaassapput. Uummaqqissapput. Tassa taakkua katersoreerpakka. Kisiannili uku qivittut assai. Assigiinngitsut, paarnaqutit, paarnaqulluit. Taakkua aatsaat aggustip naalerpat katersorlugit aallartissavakka. Unnuakkut pueqqortalerpat. Qorsorpalunneq tigummiinnarniassammassuk. Taava taakkua panertinnagit kisianni plastikkimut poorlugit silamiissapput. Aamma qerititsivimmiissanngillat. Qerititsivimmi miissimasut saqqummeraangamik toqusarput. Qerititsivik atunngisaannarpara. Sila tassa aatsaat. Sumut atortarpigit? Tassa pinnersaasiuleraangama ukununnga soorlu takoreerpatit ilaa. Taakku. Uku assigiinngitsut. Taakkununnga akuliullugit pinnersaasiarissavakka. Taava ukiukkulluunniit tassa taamatut sanasinnaavutit taama katerseriarlutit. Sumut inissittarpigit? Tassa sumi illup iluani, sumi arlaanni inissamut tassa toqqortuinnarlugit. Taamatut inikillisaareersimallutik ajornaaverput. Siniffiup ataani imaluunniit skaaviup iluani sumiluunniit arlaanni. Imertertarpigit? Tassami isugutattuaannassapput taamani sanareeraanni taava uumassuseqarnerussapput. Parnguutsikkaanni taava siullermik pissusertik soorlu imatut. Ateqqissagamikku. Qanoq sivisutigisumik taava uumatissinnaavigit? Ukiorluunniit naallugu uumatissinnaavatit. Nunasunnialaannguaq. Tassa ukua mussit, qanoq taasarnera, orsuaasat. Siornalisaapput taakku. Soorluli nutaat ilaa. Assut. Paariuminartorujussuugami. Taava taakkua silamut toqqugassakka aamma atussapput. Aamma imannarujussuuvoq ulikkaarniaannarpallaarnagu. Soorlu una naammalersoq ilaa. Tassa pinna. Pinnersaatitulli atorniakkat assigiinngiiaartariaqanngillat, soorlu aajuna kakillarnat kisimiitillugit pinnersaasiaq kusanarluinnartoq.